2013 mare ze, añáttu ze, ze Sue Plasor mani CIG Momoisu asé ze, íba ze Mondo kiyai mare mani Patama Assam hoijjé ze. En óile foronor baade fua íba yó Mondo kiyai mare number one mani fail ze. Foronor baade ar fua íba dhaktori kobul ói, governmente forok gori fuare dhaktori no de. No donor baade e fua uar nisor takkar uggwá miyala fua Mogor, íba Itali Itali ore 9 mak, 10 mak bec komaccíl, e miyala fua íbare dhaktor diye koum forok goijje de ek lombor. Dui lombor fuaye séidde ca no gore, séidde ca no gore baade e fuaye añár fua Momin zanma ho, íbare añctho kelas, no kelas, 10 kelas mare 3 bosór foraiye. Agallar nam loi, íba ze nga bata gondugule omin goijje. Goronor baade, e fua íbaye dhaktori óiye uggwá fua, íbaye mani forai baade báiyore Allaye kobul goijje, fua íba mani Turki mare Allah dile dhaktor óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya beci dhoóñr mujlis, beci kúcir mujlis. Toi aziya beca beci kúci lager, ere alem ókkol aiccé dhoóñr dhoóñr, ar beca beci decór dai dhoóñr aiccé, ar beca beci elómdar ókkol dahá za ze, ar mujlisor mare ziyáindar bamma ókkol aiccé. Aziya en ekkán mujlisot añáre ekkán zimma diyé ze, fuain zendilla niki foitto aiccé, ítarar babude ekkán hotá hoibálla ezazot diyé, yián ezazot diyé de yiánor babude añár torfóttu, ei Sue Plus Private School or torfóttu, mastor ókkole añár torfóttu cúkuriya goillám. Ar dui lombor mare ze, ar aziya jumar agottú, aziya en ekkán mujlis Allaye mani fura goijje, Allar nezamottú, jumar agottú. Toi aziya din íba beci boro din, e boro dinor bútore aziya añárare e mujlisor mare házir ówa báiyore, e mujlis yiánor mare bekkúnor soitto dina sanor dikka, foóror dikka, dahá zadde endilla thaimot, aziya e mujlisor mare añáre Allaye tiya garaiyore, e mujlisor mare hotá hoibálla kobul goijje, añár torfóttu házar házar cúkuriya. Te en óile ze aziya añí e mujlisor mare ze kissú ze mani gúraiyore hotá hoiyum, onoráttu ín ibitir hásol gora foribó. Hoiyum de bekkúnottu nomuna iyó gora foribó. Hon hotá buli hoile, en óile onora fuain aziya kissú bamma kúci óibo, ar kissú bamma kúci no óibo. Kúci no óibo de ítara mumor thaimot ítarar dikka keéngorí foóñsi faijjum, keéngorí tokka hásil gorí faijjum. Elómolla maramari diya buli to kúci gorí onoráttu ettókkat foóñsibolla kúci gora foribó. Elóm hoto beci dhoóñr jinis, te onoráttu yiánore beca beci takid goríyore Sue Plus Private School or mare aziya ettór ekkán mujlis kaim gorónor baade onorar mumor zindigi cántir amol, bammare kodor gorí faribólla, decíttare kodor gorí faribólla, elómor zimmadarore zimmadar furaibólla buliyore, onorar aijja fuain e mujlisot aiyore, aziya en ekkán kúcir mujlisor mare onorare Allaye uwá goraiye házar házar cúkuriya. Toi añí hotá hoitam sai, giya ze añí kissú hotá hoiyum de, onoráttu ibitir hásol óibolla hoiyum de, mogor onora ondilla gorí no báfiba ze mani, ar no lagela no báfiba, añí hoiyum de kissú onoráttu mani giya aibólla, mani gairot aibólla. En óile 2013 mare ze, añáttu ze, ze Sue Plusor mani CIG Momoisu asé ze, íba ze Mondo kiyai mare mani Patama Assam hoijjé ze. En óile foronor baade fua íba yó Mondo kiyai mare number one mani fail ze. Foronor baade ar fua íba dhaktori kobul ói, governmente forok gorí fuare dhaktori no de. No donor baade e fua uar nisor takkar uggwá miyala fua Mogor, íba Itali Itali ore 9 mak, 10 mak bec komaccíl, e miyala fua íbare dhaktor diye koum forok goijje de ek lombor. Dui lombor fuaye séidde ca no gore, séidde ca no gore baade e fuaye añár fua Momin zanma ho, íbare añctho kelas, no kelas, 10 kelas mare 3 bosór foraiye. Agallar nam loi, íba ze nga bata gondugule omin goijje. Gorónor baade e fua íbaye dhaktori óiye uggwá fua, íbaye mani forai baade báiyore Allaye kobul goijje, fua íba mani Turki mare Allah dile dhaktor óiye. Te onorár dua, íba añár fua no, onorár ze dua Rohingya community asé, bekkúnor zimmadari asé, onoráre eddin zodi fua íba dabai goré, íba bafor boicá, ibá maar boiccá, ibá dadir boiccá, fucá no loibo. Mani Ruáingga koumor bútottu mani mumor zindigilla Allahu cafi, Allahu kafi hoóre dabai gorí dibo, incállah Allah kobul goríbo. Onorár muúntu kerem somare lagibo, íba Ruáinggar fuá tolla. Yián ekkán hotá. Aijja fua íbaye, Mong Mong yó hoóde íbaye, e bái boinore, Mong Mong zoadde, Tahera Bibi ma kimi, itará ancto kelas fori Bormáttu aiccíl, ónor baade, no kelas, 10 kelas, ancto kelas, 11 kelas, 10, 11 kelas, 12 kelas foijjonto e fua íbaye mehénnot gorí, añárar bafmar mani kucíc gorónor zoriya, ma, añí táki boói táki, e fuaindóre fonná foráiyore eto kat foóñsaiyí de, onoráttu yó nomuna yutín de, tuáñráttu nomuna táka foribó. Hondilla hoilé, añí zendilla fuzi aindilla mehénnot goijjí, onorá yó eto kat bútottu, añáttu añár sairgán no, théng sairgán no, añáttu ar duiyán, tuáñráttu ar duiyán. Ótolla tuáñráttu en tokkáttu, fuzi aindor tokkát foóñsibolla, tuáñr bafmattú kúci gorá foribó, mattú kúci gorá foribó, bafottú kúci gorá foribó. Uçe fua goillé no óibo, mastor goillé no óibo. Tuáñráttu yián mehénnot gorá foribó. E fuain eto kat foóñsi, mumor zindigi, ítarattú fuzi ain ula tokk loibo de, ítarare bála rasta loiya fare fán, onoráttu bafmattú zimma asé. Ótolla ere mujlisor mazé aiccé de, ítara fuaindóre hoóidde, tuáñrar bafmar fucá hóssa gorí, tuáñrar bafmar mehénnotore hóssa gorí, tuáñrar fonná forár, tuáñra yó nizor decót zaite dhaktor boniba, mastor boniba, fonná foriba hade. Ótolla bóli, añáttu tuáñrare beca beci, añáttu maya gorí de hondilla, mumor zindigi, añára Ruáingga komiuniti, añára zere zai mari, incállah, number one fori de koumor bútottu, añára beci goror tokkát. Añára koumor bútottu añára. Ótolla bóli, tuáñráttu retu tekti loiyóre, bekkún lóla woriya loi, abiya uwa, tuáñráttu nizor mehénnotor uore elomor morkos, aziya, añár bái, Forukor fua, aziya number one foijjé, aijja babottú hondilla kúci lager, aiyér de bosór, endilla ar uggúa maincór fua, number one foribólla, añár moulana Cúkure hoiyé de endilla, tuáñráttu kúcir uore táa foribó, añí acá gorír, tuáñra endilla goríba de yián, añí yó fuzi aindóre endilla mehénnot goijjí de tolla, añí eto kat foóñssi de borai giyóre hoitó no bazi ókkol, añár hotáre tuáñra ki mon rakíba, ki mon rakíba. Ótolla bóli, tuáñrar hañsé beci cúkuriya gorí, ar Cúe Plasot, age Allar nam loi, añárar fuzi ainde ze mehénnot gorí, fuzi aindóre banaiyé, endilla mastor aró asé, ítara yó banar, tuáñra yó eto kat foóñsibolla kucíc goríba, ere mujlisor mazé zetún aiccé, añár torfóttu házar házar onorá cúkuriya goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shwe Plus Private School ma U Habiullah a atu che zu ting ba de kmya.